Ministru Defeza sei simu rezultadu proposta ba dezeñu ospitál militár husi governu Xina iha fulan oin. Governu Xina liuhusi embaixadór Xina iha Timor-Leste entrega ona karta ba Ministru Defeza kona-ba atu halo konstrusaun ospitál militár ho andár 10 iha Fatuhada. Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik hateten, konseitu ba ospitál militár andár 10 iha ona prosesu, no governu Xina sei fó resposta kona-ba dezeñu ospitál ne'e iha fulan oin. Hospital militar em boas mãos. Muito em breve, dala ruma iha prinsípius do fulan ida-ne'e, fulan oin, ita bele iha ona resposta ruma ba konseitu de dezeñu husi ne'ebé mai husi doasaun Xina nian, ne'ebé maka sei hahú definisaun finál ba dezeñu, konseitu de dezeñu, i depois define bainhira mak komesa konstrusaun. Kauza naturál, ema hotu-hotu mate, ema hotu-hotu moris. Agora, iha instituisoens, naturalmente, ke iha kuidadus. Kuidadu sira-ne'e mai husi kada xefes da instituisaun, da organizasaun. Hanesan mós ita-nia uma. Inan-aman kuidadu ita-nia oan sira, ita la moras, ita bele isin di'ak, ita bele moris to'o boot. Iha instituisaun mós hanesan, iha nasaun mós hanesan. Ita halo buat hotu-hotu neineik, mas beibeik. Mas ita labele halo buat ne'ebé mak dala ruma ita dehan, ita haree rai barak nian dezenvolvidu loos ona, ita mós hakarak foti mai tau ita-nia rain, ita mós tenke halo hanesan ne'e. Ne'e ita moris iha iluzaun nia laran. Ita tenke ser moris iha realidade. Realidade katak ita iha ida-ne'e, ida-ne'e mak ita tenke ser hadi'a para maksimiza nia uzu ne'e ba ita-nia finalidade. Antes ne'e, embaixadora Xina iha Timor-Leste, Wang Wenli hateten, governu Xina aprova ona konstrusaun ospitál militár ho andár 10 iha Fatuhada, no iha tempu badak sei loke tenderizasaun ba kompañia internasionál sira atu hahú konstrusaun ne'e. João Carlos, GMN.